Talofa nei a stofi usimel whaafongo le whaoponga tala lau le tripolenisia. Wa ave mai tala o le tetele o le palolo maua i vanua levu i le tunu o fiti il tai au ananafi e iai lona mafua anga. E peo na whaamatala le sunga le whaafengainga o le fōmai o le profesa susunga upolu luma wa ai. O whaia o ngai nei fiti il kolisi whaafaife awal Pasifika. Le whaawawa na mōli mawina o le mafia fia o le palolo i fiti. Talu, e la tau te le whaataua. E tali tonu fiti, e yeile mafua anga male anganga o le palolo, ma e le te tau o na whaataua. Whaatusa, i le whainga o lo whaatau ma o yeile me alofa mai le atua, o whaatau e lo tātua tunuu. E yei palolo sa maua i le maketi, sa monei, le sa o le ta iafe tāla ma sili atu, ai sa le po yeile au whaipisi nisi tupea, sa o lātou whaatau lava e whaamali e eile mana onga. Na toe whaamanatu mai le li fo mai, anga i whanua o le whaatalinga o le palolo, i whaasolo sa sala, o le tāpenanga fo i o le nā whaatalinga i whaapitoa lava, pei o le ngāo singa o le aa, mai le aa o le aoa, ai o le taimi fo i o le māsina i a sao. Lona lua i le tāu o le palolo, sa toe maua ma whaaua waiso o tanga o ainga, o le ngā piae iai lona winga, tāua i le soonga o ngafa maasi ai ainga. Ma whaasoa whalawa i te lea i le profesa o lana ia fo i le nāf sosoni, a o soi fuane i papa sa taua po papa tai savai. E whaavela vavelava, ma aluloa i le pasi mua mua e avele tufa i o lātou ainga i nei iafu o whale lima sa le lolonga, ma o oi lava i a pia, ma lie, o le pea, ma isi nuu. Ai o le ainga fo i e o iai le tufa, e iai fo i le anganga maasani o le Samoa o le whaafitai i sona whaauso. E le oni tupe, ai o mea ai pe o pisupo, se alaisa o se suka maisi. Lona tolu o whaamaumaunga le li fo mai, o le so o tanga o le palolo, ma le aso sapa e pae o le whanau ia o kutopa, le po valu o le masina, le ana manatu ai misionale, o le mafu anga le lei lava lea, e whaatau ai whanau, o le mea lofa mai le atua, o whaawau mai ai lava, le maua o palolo, o le mea lofa le atua ia Samoa e pei ona tusi e le fo mai. Ma le vaenga muli, o le palolo o lo maua i le vai tau o le luna calendar, po o le lotuanga ia se tema ia o kitopa. O le taimi o lotu whaaftai mo le tau o timunga, le lotu mawanga, po le lotuanga, i le mawai atu o munga la. Sa masani ai lava e o mai whaatasi a wanga ma le palolo. O le palolo o le taamilusanga o me alofa mai le tue pe o na ia au maia le sami e au fiai ma le palolo i na me alofa. O le palololo au mai ai le whamanatu i tupu anga o ainga masotanga. I whaamaumaunga le li fo mai, le sunga upolu luma wa ai e tau o na tātou whaawau le mealofa lea e ala i le pui pui o tātou sami ma vasa. O le motusia ma le whaaititi o le palolo o tātou lava. O le palolo o le mealofa ua ele ngata o se anga i whanua ai ua talitunina foi lona pa ia i fiti e pei na moli mawina. E tau e isi tangata o le tunu o fiti o tau mafa mai atua. E iai fo ilo na nganga whaapei o na tau le lau mei e Samoa o lei asa. E le tau i lava o na whaatau al palolo. Mai o le fasilitele le nā a le li fo mai whaamata e mawhai o na toe alo ia le nanga i whanua i le palolo. Mata e mawhai o na toe whai a singa matufa fua. Whaamata e mawhai e whonoa nuu o na whaia se aiainga e pui pui a mai ai le maua to le palolo. O lo whaamawina fo i le tustala i lana tusi o le matuanga ngana o le luafes fulima. Le solo e le oiloa po aina tusia a sa ia maua i whaamaumaunga lona tama e whaapea. Tai o masina atoa, tai o wheetetele, tai o sulu tele, male whana ele ele. Inu mia le ele ele o le vao ua alanga. Pe tate usu noa na o salefu, usu ia motusanga, le taanga ua te tele, tofu sia la ungafa. I Samoa la vaia, ua talo si ai nei le toe tau le palolo, i le masina fau. Inisi o tala me le whaamsinonga o pālota, o le mta upueta sile o lo toe mai o le tolu sa atofa le vasol nei. O tua ia ai fo i le na tangi, o le whaipule taluaia sa whatatasi le ana rani po sini lo na whaia o whaatosina, ma whaamawina pe ona lipotia le talamua media mai le whaamsinonga. E tolu se fulu tua inga o le whaatosina lea o talia ne ai le whaipule manu malo, o le lai tu malo, le fionga seve te ifui mono.
I le lipoti lea mai le whaamsinonga le tala mua o tātou whaaliliu sina vaenga o tā ua i se fulu iwa mōli maua seve e au fiaima le mōli mau mua mua. A muli anga vai lua tau whaolo to whanga. Na ia ta ulfa amsinonga le aso suto lo yuni lu o lo lima na talo ai le fono le nu. Ona o le talo sanga le ana. Sa ia i le fono. Ai a o le ifaia le avausu na whaileo o le mataifo i le nu. Mai atua iai le ave le ana o le lima fetala i le nu o lo to whanga. Le ana tuwha le nu i ana komiti e pe o le maftanga tina o tau le lea mamatai. Mai ata ufo il whaamsinonga o le tupele na o se amana ia o le langolango o le nuu i le lima tau sanga ma ave ai fo i le na awa noa e whaamanatu tua i le ana i tau tua na le palota. Peitai o le tale le fionga fui maono sefo ai nuu o le tupele na o whaalo longa a le nuu. O le mafu anga fo i le na o le o ato le ana i le nuu e whaafitai iai taluele iai se taimi il palemene ina ua whaata ape i le te enai o le talo le tupe. Ma isi fo isa alato mōli mau, na e fo isi sa mōli mau, na va ai sa ave e lea ana tupe i tangata palota pe fo na mōli mau isa ia Samuelo sa tawa. I le aingo a fe mata fale malu. Na ta ua isa ta lia le tupe male i loa lava o le whaato sina, ta lusafia mau fo isa suka o le na fiafi. Mai ta wina fo isa fulu mōli mau a lea ana whaasanga ia 7 na vala au. Aina tu lai le mōli mau e tasia 7 o ta elenga. Tō male ali ina umati. Sa komiti il whaipule filfilia mai e tau. E le iwa ai lava o ave seve se tupe i amati time i ole. Le loa pena tupu e na tele i loa. O le whaamsinonga le ai tasi na whaawau mai le vai asole nei. Ina uato e whaaui i tua isi tangi e lua. O le palota whaasale le anga numera 5. Ma le tu malo o ainga i le tai. O le tāua ngā lulu e whaatasi ma le whaia o ngā luenga fsoswani e pei o na whaatina o le company telefoni le tunuu. I le laina valu o fitu valu fitu wha ai mai se i taimi o pupo ngā. O lo mwhaiai o na whaasau mai soifua o whanau sawa ina i Samoa. Ai mai se o le whaato a umatu le vai aso sa whaapitoa mō tangata ia fia mawhauwhau ia fianga tū mau. Mai le aso 5 le aso sultasi o ke topa. Ai o le fsoswani whai whaatasi le o lo whaia whaatasi foi ma le mata ngā luenga o leo leo. Le vai asol nei na mōli maua nei foi ia le mata upu whaatau i le teine ia ia fianga o le mawhauwhau. Ma mana onga tū mau. Na leilo mai lo na ainga ai maua e iai fōlinga na afia i sāwanga whaafeusua inga tulau. Mai al namta upu o whaia ne iai sus inga ale mata ngā luenga o leo leo. Ai ua ta ua le saunga le muai o le na afia i le taimi nei. O le tāua o le ngā lue whaatasi ma le fsoswani o le isi lea awala e tui titi ai sa wanga i Samoa. I tatou tala tuli loa lea ua tutai whanua i whale a lili li fōlaunga su e whanua a lea onga whalau mai Maori New Zealand talu mai lea Solulu. Lea na tuta mai ai ma le manuia ma whaia sa uninga maasani ai o le whailo inga whaaleanga nu. Ma ave ai le fionga i le sui o le fono a sui tofia. A fionga tui atua tupua tama se efi o le whaata mafo i o le ainga whalaua Samoa. E whaafeilo i alo i le aumalanga taunu. O le sui o le malo New Zealand i Samoa le fionga si a le Vantua. Na avea fo i ma malo whaalolngia i le taunu umaiai le aonga le ilau whanua o whalea lili. O le whaatali a le fio anga na o fiai ma le ava o le whailo inga ai o le laulau tasi o le whaata mafa le ana avantu mo le auvaa o fua o whaeleleanga pe o talo o moa o sai stu o i amai le moana. Le umane o na nafi wha o manuyanga o fiofofo inga ma manui ai fo i whale tali malo i le tunuu e ala i le lato fo i vaenga o le tali malo le lei. Vai aso atoa lo iaile a onga sa ili whanua i Samoa mai to e fo i atu i New Zealand ui atu i Tonga. Tala nao nei tula, mai lau le tio Polynesia.